Hai friend song তিনি 11 তারিখ 8 মাস 2023 ni narokno house tai ending tai normal gotiri nai narok sajake play khadi sajake play tahdi tai video no puila ni simi paithak jora narok nai no bhai koyo engkai narok Shillong Teer Kokborok official channel o narok jodi puila first time nai tongmani engkai narok channel no subscribe khai di tai bell icon no click khai narok notification manma jar khai tonde tamani engkai sabrom no oro FR yakhe SR narok success manui tongo engkai jodi narok FR o success mai engkai narok SR o success mannai abo 100% engkai narok no ang kok rijak tongo je weekly o narok no 3 থেকে 4 বার narok no success rinai hinui narok no sabrom success rimaya phano weekly o 3 থেকে 4 বার narok no 100% success rinai abo ani guarantee narok no reo narok jodi ageni video nai di thanai saptani video nai di 7 din ni video nai di narok no success ria narok tarpore comment khai narok sari kintu কয়েকজন tongo je nangnangya comment khainai ba kono borongni no ang ekteka bo sanya ekteka borongni khoti khaya kintu borok nangnangya comment khainai bo tongo engkai ang hai channel chaloknai Shillong Teer hinui borok omo hai bo tongo engkai borok kate fraud borok ekta 100% fraud engkai ang borok bai walaina thangya keboni channel no bo ang aaj porjonto success wngya thang ang comment khai saya borok no je norok ni channel omo hai norok number omo hai kintu borok ani channel o onek kichu comment khai sao tamoni engkai ninda aboni hino chini pasha rok nailai maya kaisa ni naikhe tei kaisa borok naisililaio engkai chini borok wngkha obo hai channel no twiwi bo kisa kok banglaio boi channel khulungma bo nainani mane chajakya engkai nijeni channel no grow khaina naio obo haino engkai tobo ang borok no ang kono reply riya aboni kok bo sana thangya borok jodi kaham khe gotiri makha engkai kaham koksi kintu buini channel no onghaikhe mane hincha khlainani tathangdi norok phano wngdi bui no hincha takhai please tamoni engkai norok kaham khai tongdi kaham khai no comment khai di kaham khai no norok nadi kaham khai norok thangdi ani request obosidi engkai asok kok sayagoi norok no tini rinai puila house wngkha de tini sala norok 5 tai 2 engkai haino hai 2 house manjak phio 2 house manjak engkai chwng o 2 no tamo khlainai himalne 2 no chwng ending o phano tlangai ma tangsinai engkai nog no oro 2 kaisa rikha engkai 2 no chwng ending o kaisa tlangoi ma tangsinai engkai norok naidi system hinkhe ending o only 6 kaisa phai engkai tini sala 1 phainani bo chance tongo engkai ang norok no tamo khainai 2 no norok chawakhe play khai di ar jodi 2 no norok thwngnani repeat phainani chance kwrwi hinui uansui tongkha 1 no thwngdi o jaga oboni jaga norok 1 house thwngui mano kok video no skip takhai replace kok no kisa clearly bujinai norok jodi 2 house 2 bar phai thangkha FR tai SR o engkai norok 2 house jodi target o maya engkai norok 1 house thwngui ri mano 2 house ni jaga engkai 5 tai 1 norok tini sala play khai mano jodi 2 no bati khai
Hingga जों 2 no tlang thangsinai ending go. Hingga जों 2 ending oro ready ka. 6 tai 2 ending norong no ready ka. Hingga tabuk जों 6 tai 2 ending ready ka oro. Tarpore 5 tai 1 house nong no ready ka. Okay. Tabuk thanglai जों normal guti. Okay. Normal guti. Normal guti ang khade tinin salo. Nong no kintu guti bu kom siri o bui hai guti kabang riya. Normal guti fix ang khade. Miapura sini normal guti o success mano 39. Kintu जों success le rigo no. Nong no. Okay, tini 86 thingai mannai. Tarpore 69. Tarpore 96. Tarpore 60. Tarpore 06. Tarpore 00. Tarpore jaga korika. Aro 55. Tarpore 55. Tadai kaisa na onar sinai 46. Okay. Nong no oro rikha 8 number narok thangdi normal guti ya. Normal guti ya tini kom khai bogdi. Tamani ke miapura second normal guti success sungjak. Jate norok kom bog phano norok ni profit tongma jar khai norok no thangdi. Okay. Norok abo note khai nadi. Okay. Aboni pore norok no rinai hit guti. Okay. Tini ni hit guti ang khade. Tini hit guti ang khade norok no rinai 72. 52. Tarpore 22. Tamani ke 22 khade norok no rikha je miapura ang norok no kintu 2 ending rimani house phairi. Ending rimani house ai tabuk kisa ulta in tongkha. Je norok no house ro ke ending phayu ending rikha house phayu. Hingke kokroi tini bu target ro amai ke no manjawai tongo. Okay, 77. 57. 27. Okay, oro nadi norok no 6 ta number rikha hit guti. Norok 6 ta number no fix. Norok 6 ta number play khaidi. Okay, tabuk thanai जों norok ni bagai single guti ya. Single guti nong na 1 mas ni bagai nong na ang rijak single guti. Okay, norok abo 1 mas norok play khaidi norok no kok rijak je 00 tai 09. Okay, tini salo norok tai kaisa single guti play khai mano je 32 no kaisa. Norok no abo 3 ta rikha norok abo single guti norok busuke play khainai. Mane bisi hita di mate nomdi 10 15 20 amai ke no play khari. Okay, 32 kaisa norok no ready kha je single guti ya 32 chance tongo. Okay, norok no single guti 3 ta ready kha. Norok sada kha play khari sada kha play ta khari tin bagai video asung no malaya no norok bai next video ga norok buino hamya comment ta khari buino sukle ta khari please je ani channel nai tong ni norok no koyo. Okay, tin bagai asung no norok bai malaya no next video ga.